Duniya yíanot zinda rakédde óile zinda tákite ki gorá foré? Te, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ขณะนี้มีเส้นทางที่เร็วกว่า ประหยัดเวลาได้ 3 นาที แต่เพื่อเปลี่ยนเส้นทาง Añárar duniyar mazé zeddúr niki añárar báiyain ókkol asé óriya. Aññí foóila lombóror mazé ekkán gón diyum, mazé ki hoiyé, duniyar mazé zinda tákidde óile, zinda tákite ki gorá foré? Toi zinda rakí dibo óilde Allah. Hotá buijjó niya? Allaye zettór mazé onorá añáráre duniyar mazé de feçáiye, añára onorá zettór mazé duniyar mazé zinda táka foribó añáráttu. Toi Allaye zetodin zinda raké, etodin añáráttu zinda tákite ki gorá foribó? Allah to zinda rakíbo. Abar añáráttu ki gorá foribó? Toi yíanor mazé ekkán aññí gura mikká mesal di. Duniyar mazé eén uggúa añárar koumor bútore uggúa eénlla uggúa koum asé né, fura doulotoré de asé, mozlum ókkolóre baçi de félaiyé dé, hórat de félaiyé dé. Te aññí hoibár de modin de asé, añárar decór mazé uá, เลี้ยวซ้าย Añárar decór mazé uá kessú kessú dukíta manúic ókkolé ki hoóde, ekká hórat zahat magitó gílar de no né, añárar decór maa bóinain de hórat dite edde de asé, múçottú de asé dui múç no uçé. Éilla foicá horí modot magitó gíle de asé, nái baade, nái baade asé buli no hoó. Hotá no buzó yá? Te duniyar mazé añára hodún héndilla koum, añára zodi duniyadarittú hórat magidde óile hone dibo hoódde hotágan? Hé? Te héndilla bidini ókkolé, buddhis ókkolé añáráre duniyattú de mitá félaidde héndilla hodún koume. Te añára onoráre zendilla niki añára fura doulotoré de asé mozlumoré baçi no, baçte añáráttu muckil, héndilla de asé tará mana badde hodún doulot añárar. Mana badde añárar hodún sompotti, mana badde hodún zobin, íinoré de asé tuáñrar de añáre. Ende mana baçi dibo hoódde, hórat dibo hoódde yían, onorá añárar dilor mazé aiyé né. Te ekkán, arekkán añáráttu de asé, añárar musolmanottú ziín kolma foijjé. Kolma foijjé de musolman ziín asé, íinottú de asé ekkán Allah, Allah Rosul hoiyé de mozin de asé. Sódka zoriya bóle Allah bolaré duré goré, hóyatoré lamba goré, hár muckilattú basai raké. Te héndilla íin añárar musolmanottú Allah taala Kuran hádisor mazé hoiyé de, héndilla kuffar ókkolottu sódka zoriya de asé, híin goré de híin kuffar ókkole no siné. Tóile añára siní baade añárar afot bolaré duré goríbolla, tóile añárar muckilatoré duré goríbolla, añára siní baade zodi se añárar koumoré añáráttu hórat dite borodde óile, añárar koumoré añáráttu mozlumoré modot goitté borodde óile, te ebela hodún buddhis ókkolé, buddhis ókkolé no zani no sindiyóre, mana háibar edde zobin ekkán, añára tuáñráre pawar estemal gorí, yíanottú mitá féli baade tará háli gada za háibar edde ekkán zobin, yíanoré tuáñrar de añáre mana de hórat de bandibo hoódde yían ói fare né ze, hono hálator mazé ói no fare. Etolla, te aññí uán no hoiyúm, hórat háibolla zodi boi tákodde óile, hórat duniyar mazé honikká no de, nizor hókolla zodi lorodde óile, yíanor mazé nizottú lora foré. Te loitte ki gora foré? Allar nobi edda sáhaba keram ókkole duniyanor mazé gorí baade kaim goijjé de waki ókkol asé, mola alom ókkolottú dormiyot goille beggún hoi faribá. Hotá no buzó? Toi yad asé añárar kessú kessú koum ókkole de asé buzedde lidar haré hoó, lidar hodin hondilla. Hé? Lidar uggúa yáto kélar lidar, yáto honó uggúa góror lidar, yáto honó ekkán rastar lidar. Lidar hodin, hodún nas ganar lidar. Lidar hodin de asé hár torikar mazé hodún lidar ókkol asé. Te añárar koumor mazé hodún hodún de asé Rohingya koumoré bazar kúille de, Rohingya koumoré besi buwari gorédde hodún lidar asé. Te híinoré zodi tuáñra, híinoré ikká zodi tuáñra sai tákodde óile tuáñrar decór mustakbol de asé thík óibo? Te yían no óibo ki tuáñra hoibar óiya. Ar hodún de asé éilla gana gar de héndilla lidar ókkol asé. Te hítara de asé, hítara yían hítara si buwari. Ar hodún héndilla ser gar de hodún asé, híin tará si buwari. Hotá no buzé? Ar hodún héndilla de asé, sódka erat tulédde héndilla hodún asé. Te híin hodún tará si buwari ókkol. Inoré zodi añára zodi nanan kisimor hodún torika loire, nanan kisimor hodún si buwari kúli raikké de, inoré zodi añára lidar buli mani, ore zodi añára zodi dilore ektinan didde óile yían dhoóñr bekuf óibo añárar. Duniyar mazé añára honódin de asé duniyar mazé hók loiyóre duniyar mazé táki no faijjum, mogor koborot gilé Allah taala de asé añáráre dóribo. Nikela nizor zomin hoódde yían nizor imanor tukura buli. Hotá no buzé? Añára nizor iman yíanoré thík goríbolla, nizor iman nan nizor mazé nizor giyan mazé átor mazé táibolla buli añára kucíc no gorí dile Allar duara toiyar hon añára basi no faijjum. Hotá no buzé? Te etolla báiyain ókkol, toi lidar Zibáye nizor zobinolla bóliyoré loóde, éçe fílor mazé kéla, íbaré hoóde leidhar. Íbaré hoóde zobini leidhar. Te zibáye boñl kélar mazé éçe uggúa leidhar naiya. E boñl kéla bóle gorí, íba boñl kéla na zitibolla bóliyoré de asé, íba de asé training no gorá ókkol de utaráre, ikká gorí mari, ikká gorí gorí, ikká gorí gorí, hoói de asé training de, íba uggúa héçiyar leidhar, kiyá kintu zitibolla. Hotá no buzíya? Éilla hár ekkán mahfilor mazé leidhar ókkol asé, leidhar iín ze rongor hé leidhar. Hotá no buzó? Te añáráttu hon laadde zomin. Añáráttu laadde zomin, yiánor e rongor e leidhar no laibiya. E leidhar loi zodi lagedde óile, Ruáingga koumottú ki gorá foribó, Ruáingga koume becók zane. Ar Ruáingga koum hone natke dut kádde no hon, Alla dile zar zar bute te te leidhar, fañs zoinna leidhar, 10 zoinna leidhar, góror leidhar, rastar leidhar, foñtor leidhar, hoto azar leidhar. Tuwór dere social mediar leidhar, hotá no buzó, yá mitingor leidhar, oinno oinno de asé, nainga thengar mazé duñredde miting ogera goredde héndilla leidhar, íba uggúa yar héndilla leidhar. Mogor zobinor leidhar no, íba zobinor hók fadde leidhar no, zobinor hók faibóde leidhar íba óilde, zibá zobinor mazé larái gorér. Te zobinor mazé larái no gorí zodi se duniyar bazar mazé duñredde óile íba leidhar no, íba hórat magede leidhar. Te hórat hodin duniyar mazé kúñc mafate de, ar zasé dibare de híte de, mon dil asé de híte de, ek kúñc, dito mon no hoó de híte maf goró. Hotá no buzó yá? Ebbe yáttu dito mon no hoó de híte uçá etto, iín ki gorór? E hoói zaijjara de asé. Duñrate diya andile asé. Te acá gorír bái, yián buzí faijjó. Toi bad baki de asé, hotá eddúr, bec kom óile maf goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eçé kissú de asé, onora GPS or abas fúniba, añí ek zagar mazé gilam, en tuaiyí de eçé. Te nizor koumor hátire de asé, undilla aribá. Akkol demagor mazé ziyán nizottú aiyé yián, koumor muúntu share gorón. Kiyóttu bura laibo, kiyóttu bála laibo, yián honó mamela no. Sirif Allar hañsé juab diya foribó de, tottú ekkán akkol demagor mazé endilla accíl, tui ekkán endilla faribi de accíl, tui yián koumor muúntu ki goijjós, hoódde hotá gán. Toi nize yó zeddúr fari héddúr, incállah dua. Hákiki leidharor rastar mazé, zobini rastar mazé zeddúr fari héddúr lami zai, mone raiyó. Nizottú zodi zobin ladde óile ki gorá foribó hoódde yiánor mazé aibólla kucíc goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.